Dorsing Ronghang lapen Bidya Sing Engleng aphan kangthum karnipon. Kardom, pini Prantam abirta along pen neli Sami Promila Timungpi, non birta angton pen arjupon-ik tha. Niphai 6 arni kangsam apor, lakha 16 Nomati constituency arlo Vothung Aji ahithi along BJP pen non adihu MLA kilik kachepate dunji abangphu Howraghat LAC Dorsing Ronghang lapen Diphu LAC Bidya Sing Engleng aphan kangthum karnipon. Laso kangthum karnipon lake Deputy Chairman Ritesh Enghi ahin pensi manpeng kedo atum aphan ingthum arniponlo. Bang 200 sose amuluk chetokdunsi kangthum karnipon along sitame ardi pidunlo. Lapen bangso ajaimek along MP Horen Sing Bey, akehai CEM Tuliram Ronghang lapen EM, MAC atum ta chetongdun rinti. Non kevangji MLA election sitame Bharatiya Janata Party mate BJP atumsi longphli adim ta chepahaipon puta than pachinipon. Ako ebar Modi sorkar pu alamthe sitame slogan. আগন্তুক বিধানসভা নিৰ্বাচনত MLA আৰু ডিমা হাছাও পাঁচটা চিটটো 100% বিপুল ভোটত জয়যুক্ত কৰা হ'ব। মাননীয় তুলিৰাম ৰংহাং, alangli, উন্নয়নমূলক alam, Thum arnipon. Aphi thu, Volongkom Aji, Manja, lapen Diphu along ta alanglitum aphan ingthum arnipon thu. Havar Kehan Rongbamon Rongphar pen Dena Rong Rajiv Bey Sahem along birta nangpali. Niphai 7 anerlo porphai 1 ra chitim apor malom, Simeon Rongphar a-KSA amethang asai hem along pherangke amei kepadopon. Labangso amei along Simeon Rongphar a-KSA ameiphu lapen KSA klemrap-et atum dodun. Labangso apherangke amei jasemet kepadopon lake non kevangji State Assembly election aputhak meiphu Rongphar pen kaningjeipon alamthe lake Karbi arat atum BJP aphan heno puke pubom sitame aparty tin sitame isivet ikaivet kedo pen BJP aphan keparemponji puke matha abang ave pu. Amethang jongjong ale khei aphan mathathepin pen amethang a-ego aphan chematha rong pusi meiphu Simeon pen ningjepon. Diphu pen Rajiv Rongpi, Karbi Daily News. Jongsi dak unitedly pen BJP pen keparemji amen pen jongsi unitedly karjap bomji lason do pu tangte alliance do tangte do pu KSA pen ke nelitum abangke strongly besi support po. Tangte non amat itum komat support ji ma itum kachingvai avelang atheke non amat tame ladak nelitum a-demand abang lahenlo, ladak ko-an ma kachiningri abang lahenlo, ladak ko-an ma rat chule asong abangke BJP aphan keparem nangji amen pen abangke isi alliance do pensi nangji isi teman ladak chiningri. Niphai 7 adap porphai 11 achitim apor malom, BJP asai hempi Diphu along BJP aphan kekroi Karbi Anglong arat atum BJP pen MLA ticket kelongdun atum aphan karchopon. Labangso akarcho amei along Team Karbi Anglong pen akehai CEM Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey lapen EMs, MACs chairman atum do. Labangso amei along ticket kelong atum Bokajan LAC pen Numal Momin, Howraghat LAC pen Dorsing Ronghang do. Diphu LAC pen Bidya Sing Engleng lapen Baithalangso LAC pen Rupsing Teron atum aphan so-ar choponlo. HAD minister ticket kelongji aputhak akehai CEM kaningjepon lake Karbi Anglong arlo kachingthur asai ko-an denglo lake ratsi chini pusi ningje. Lapen alongtin LAC sitame BJP si hailapji puta akehai CEM Tuliram Ronghang pen ningjepon. Diphu pen Rajiv Rongpi, Karbi Daily News. Survey report ওপৰত নিৰ্ভৰ কৰে। আমাৰ জে পি নাড্ডা, তেখেতৰ মানে বেলেগ টিম এটা পঠিয়াইছে যে সেই সমষ্টিৰ বৰ্তমান ছিটিঙৰ বিধায়ক, যে তেখেতক টিকেট দিলে জিকিবনে নিজিকে, এটা ছাৰ্ভে ৰিপৰ্ট আছে। অমিত শ্বাহ ডাঙৰীয়া, গৃহমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়া এটা ছাৰ্ভে টিম আছে। জে পি নাড্ডা ৰাষ্ট্ৰীয় সভাপতিও তেখেতৰ ছাৰ্ভে টিম এটা আছে। আৰু লগতে সন্তোষ, B L Santosh, general secretary in-charge Assam administration, তেখেতৰ ফালৰ পৰা এটা ছাৰ্ভে ৰিপৰ্ট আছে আৰু সংগঠনৰ পৰা এটা ছাৰ্ভে ৰিপৰ্ট। সেই গোটেইখিনি ছাৰ্ভে ৰিপৰ্ট লৈহে টিকেটটো দিয়া হয়। পাব্লিক পৰা কমেণ্ট ল'ব আৰু জনসাধাৰণৰ পৰা ল'ব আৰু আপোনালোকৰ ৰিপৰ্টাৰ পৰা কমেণ্ট ল'ব আৰু প্ৰত্যেক দল সংগঠনৰ লগত লৈহে তেওঁলোকৰ আলোচনা কৰে আৰু ব্যক্তি ফালৰ পৰা তেওঁলোকৰ ৰিপৰ্টটো লয়। সেই গোটেইখিনি survey report submit কৰাৰ পিছত যে তিনিজন বৰ্তমান ছিটিং Doctor Mansing Rongpi ডাঙৰীয়া আৰু চুম ৰংহাং ডাঙৰীয়া আৰু জয়ৰাম ইংলেং তেওঁলোকক টিকেট দিলে অসুবিধা হ'ব বুলি হাইকমাণ্ড সিদ্ধান্ত হৈছে। সেই হাইকমাণ্ড সিদ্ধান্ত মতে এইটো দিয়া হৈছে। এতিয়া কিমান আৰু আশা কৰে? এই চাৰিটা বিধানসভা সমষ্টিতটো, ইনক্লুডিং ডিমা হাছাও, পাঁচটা সমষ্টিতটো 100% জিকিব। ৰাইজে আমাক আশীৰ্বাদ দিব, বিপুল ভোটত জয়যুক্ত কৰিব। ইয়াৰ আপোনালোকে যে বোকাজান সমষ্টিত বিধায়ক ডক্টৰ মমিন, নোমল মমিন ডাঙৰীয়া, তেখেত জিকাটো 100%। ইয়াৰ বিৰাজসিং ইংলেঙৰ জিকাও 100%, দৰসিং ৰংহাং জিকাও 100%, আৰু ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং ৰূপসিং তেৰণৰ জিকাটো 100%। গতিকে কাৰ্বি আংলঙত চাৰিটা ছিটটো 100% আৰু এবাৰ চৰকাৰ গঠন কৰিবৰ কাৰণে আমি উপহাৰ দি আছোঁ। এতিয়া ডিফুত Pini arni kangsa porphai kethom apor malom APHLC asong atum Jirjar Aklam Lorulangso along vote kerek amei kepadopon. Labangso amei along APHLC ameiphu J I Kathar, Diphu LA pen MLA kilik kachedan dunji abangphu sitame chedun. Bangso amei along APHLC asong japo Kursing Timung, Albert Rongpi, Rita Kramsapi, Robinson Phangcho lapen APHLC klemrapet atum chetongdun. Labangso amei along ASDC asong pen kadokave bang throkkep bak sose APHLC along kachepa-okdun do pusi Kursing Timung pen than pachini. Lapen Karbi Anglong along kedo hamphang asong an political party kedo-an BJP pen akaprek atum an kachingrumji pu alamthe kepaklang along chingrumdun thekthe pusi APHLC pen lamthe paklangpon. Kachingrum thekthe alamthe ke inglong akhei pen kaprek atum pen chingvui kung along kedodun thekthe. Lapen inglong akhei pen akaprek akhei atum aphan voter list pen amen ingthangnap nangji pu pisi ningje hai vangvedet puta arjupon. Jirjar Aklam along pini ASDC pen bang thomkep, itum APHLC along sose he, itum bang thomkep pusi lekha ponchotlo. Athe alangtum ke APHLC aphan aning kachethe si pini alanglitum, nelitum along nangpoklo, lasi alangtum aphan itum dengpon pamelo. Pen kevangji arni tame Karbi akhei kachingrum along alangtum ta lason nangkapathekpon ke alangtum anta chorolo. Lapen isi alam nelitum pini media ahin pen pachini ASDC along KSA atum alanglitum kaningje abang nelitum asap u mathapon nangkokji. Chingrum nangji pu alam abang alangtum kaningje abang ke itum chingrum abang ning hang. Kachingrumji aphansi pini itum dak All Party Hills Leader pu ta itum amen ta dolo. Lasi Hills Leaders pulote alangtum ta Hills inglong aso an chingrum nangpo. Si alangtum chingrum nangpu abang ke nelitum chingrumdun thekthe. Alangtum keche kebe pensi chingrum nangji pu ke lake nelitum abang ke kroi thekthe nelitum ke. Alangte Congress, CPIML tangho, konane NPP tho nelitum ke alangtum ta chingrum thekthe. BJP pen ta chingrum thekthe, Congress pen nelitum National Party along ke nelitum chepakun thekthe. Lapen nelitum, alanglitum aphan nelitum arju ingtung. Pini chingrum nangji pu atum aphan neli arju ingtung. Pini media ahin pen abang ke electoral roll kepachunji along abang ke alangtum iposi ningje ahedetlo. Council along pini order vanpitan. Halaso aputhak kechesong haihe. Pini chingrum nangji pu ke lake kopi alam lo nelitum manghu haklo non abang ke. Pini council aphan laso order vanpitan. APHLC ahin pen, song kora pi ahin pen. Halaso electoral kepachun along abang ke pini. Pini hala media along alangtum iposi ningjedetlo. CM against ipisi ningjedetlo, council against iposi ningjedetlo. Hala abang alangtum aphrang lam chepaklangdet tha, lapen chesongdet tha. Lapen itum chingrumdunji. Keche aso aphan voter list pen ingthan nangji. Keche aso atum dak longle nam longle, sakuri klem longle, vote jok longle pu alam alangtum pini media along chipi hai mante. Iposi non ta ningje ahedetlo. Pini khei am, itum ta khei chinghon duk. Itum ta khei amoi arbung pu alangtum chipu. Ipo pi akhei amoi arbung lo te alangtum. Chetherak nangji. Lason alam abang ke lason ningjejedet nangji. Komat aphan kechesong pilo te alanglitum pini. Karbi Anglong asor aphan karjapi. Inglong aso aphan karjapi pute inglong aso aphan chesong pinoi. Komane keche aso pen tu chepangrum nangji pu tong alangtum karjap mante. Pini Karbi akhei amoi arbung pu chipupu. Neli laso abang ning dukpik alangtum. Kopi apotsi ningje ahedet ma pu. Halaso question abang alangtum aphan neli arju ingtung lang. Jongsi ahok pen neli Karbi pulote, inglong aso pulote, neli inglong aso aphansi neli chesong pinangji. Iposi alangtum ningje ahedetlo. Council pen jongsi order vanpitan. CM aphan klem nangji, council klem nangji pu. Alangtum kopi apotsi chesong haidetlo. Ma CM aphan pherepiklo ma alangtum. Council aphan pherepiklo ma. Komat aphansi kapherelo, hala abang itum charju nangkokji non. Chetherak meme ilitum. Pini Karbi pu inglong aso pu kachipu ta itum chetherak meme non. Laso abangsi neli pachinidun alangtum aphan. Lasi alangtum laso kui, laso abang alangtum aning chibi nangji. Kachesong pulote ahok kachesong nangji. Lapen ilitum isi alam sir. Isi alam abang neli ningje ingtung. Boro aphan ST H pinangne pu alangtum chesonglo. Ha Howraghat pen, Hanjanglangso pen akeng pen pavanglo, rat atum aphan un-an aduk inghoilo. Seta Boro MAC, MAC haidet pen non EM man-etlo. Seta pasun nangji pu abangke alangtum chesong haihe. Boro aphan ST H pinangne pu alangtum ningje mati. Lapen non tribal atum 1951 pen MAC EM nangchobom non 2021. Halatum aphan pasun nangji pu pusi ningje hedalon pen. Komat aphanlo kachesong pilang ante. Chesong nangnelo, hem tot prong nang. Ahok alam, methang Karbi akhei aphan, longri longpat aphan pulote, kopi apotsi Karbi Anglong along kedo inglong akhei pen akaprek atum aphan voter list pen amen ingthan nangji, sakori pi longle, longle ta nam longle pu haihui alam ningje haivangvedetlo puta APHLC Organizing Secretary Kursing Timung pen arjupon. Lapen Karbi arat atum kamatha meme alamthe lapen mathavek nangji, non aboi election ke manghudu nangne puta bangso amei along APHLC asongja atum rat angno ningjepon. Pini arni kangsam porphai kethom apor malom Karbi Kurusar Chingrum Amei Diphu Lumding arlo adak Diphu Rongpirbi amethang asai hem along ningkan esek pen saikhi amei patopon. Karbi Kurusar Chingrum Amei asong atum methang asai hem kekimponji, keso kelangponji lapen samjong amei kesengji ahai pensi pini amei kephapon pusi Karbi Kurusar Chingrum Amei akongchunbang Sarkuru Tisso pen ningjepon. Labangso amei along Karbi Kurusar Chingrum Amei amaiphu Dhansing Teron ponsi kongchunbang Sarkuru Tisso lapen Karbi Kurusar Chingrum Amei abidisar atum do. Anparta bangso amei along Karbi aron pen horbong arnam sitame pupon. Lapen Karbi akhei sitame amethang aron abarim arnam amen ahem ahem along ketarponji aphan arnam amen pen ketokpon a photo frame sitame ingpupon. Diphu pen Rajib Rongpi, Karbi Daily News. Abang pulo, lake BDR sir, Sarjit Kumar Rongpi, alangli ahin pen. Saikhi amei itum patopon iklo. Ilitum saikhi amei kepatopon nangkok abangke Karbi Kurusar Chingrum Amei atok ano kedo havar amei mate samjong amei do-an, meiphu kongchunbang BDR sir lapen rong asar kurusar do-an, tem rapet dar rapet atum an pensi nelitum chingvailo. Tiripi along akasiksak kopi pima kedo lapen keso ke-un-e kelangpon non chiklo jonthom angbong ko-ansi nelitum keklempon ma lapen kedamtang ningkan hini ra chitim angbong kopi pi koson koson nangkeklem ma, hala heihei nangkeklem nangkedam along nelitum kopi kosonsi kepachunpon ma lapen keklem katikup dam kedo ma lahai aphuthak nelitum ke kachethan kachingvai arni nelitum ponpon iklo. Kevangjilang sitame KKCA along arni kevang, nelitum arni kevang khei aphan mate Karbi chorkli chophi arat atum aphan kopisi kepaklang thekji ma mate kopi apotsi nelitum kejapon kepame thekji ma lahai nelitum chingvaiponpo lapen jasemet pini kachingvai nangkok abangke arpu sita pini pen abangke Karbi Kurusar Chingrum Amei along arpu kachelarponpo tiripi along kachenglok kadokave havar amei atum kachenglok, laso aphan ta pini nelitum chingvai chethanponpo. Lapen adunthu non kevangji niphai 28 There achiklo labangso arni abang nelitum bang 10,000 sose armu nelitum kapachetong. Pini abirta abangke lapu-ansi kangtonpon iklo, dome thakme, kurvangthu.